Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih buat teman-teman yang sudah klik video ini. Jangan lupa buat yang baru bergabung, like, comment, dan subscribe ya guys, agar tidak ketinggalan update video-video terbaru dari channel saya. Oke, kali ini seperti biasa saya mengecek ya kandang ayam di pagi hari. Ini cabu ya, sekarang sudah penuh ya bulunya. Dan ini sudah sembuh dari bersinnya atau ngoroknya ya. Cukup dikasih dengan tetraklor aja ya, yang 10 pieces ya, yang kantongan itu. Jadi pemberiannya itu 4 hari berturut-turut dan alhamdulillah langsung sembuh. Entah perlu dikasih apa, nggak perlu dikasih lagi jamu ayam dan lagi segala macamnya ya, cukup aja dikasih tetraklor sehat ya guys. Dan ini untuk jabo saya kasih per keringnya karena cuaca lagi tidak mendukung ya, mendung ya. Ini ada bocor sedikit ya, tapi nggak apa sih, nanti bakal dikawinkan sama ayam kate kerikil buat ngambil ekor sama badan bulat ya. Dan ini adalah anakan yang kemarin ya. Ini beda guys ya, ini bakal jadi medium ya, badannya besar yang ini, dan ini bakal jadi kerikil. Kerikil nah, badannya kecil. Ini sama jadi betina medium ya, ini betina medium. Dan yang kuning itu bakal jadi betina kerikil ya guys ya, gitu. Dan ini kenapa pakai lakuannya ini, karena itu jenggernya tipis, bengkok, jadi biar lurus kita pakai lapan ya guys. Dan ini udah dikasih makan tadi, sekarang tidak akan dijemur ya karena cuaca lagi tidak mendukung. Selain itu di sini juga ada legun ya, betina legun putih, baru datang hari kemarin ya guys. Alhamdulillah datang lagi ya, kurang lebih usianya 5 bulan jalan ke 6 bulan 6 bulan jalan ke 7 sih kayaknya ini, kalau dilihat dari badannya. Dan yang ini betina jali sama si ini bentar lagi akan telur kelima ya. Ini sudah telur keempat dan di pangkal ekornya udah ada di dalam, tinggal nunggu netas aja. Oke, cukup sekian videonya, semoga bermanfaat. Bagi yang baru menonton jangan lupa like, comment, dan subscribe agar tidak ketinggalan update video-video terbaru dari channel saya. Salam satu hobi, Cattle Lovers Indonesia.